Hola, mi nombre es Mari Carmen y te doy la bienvenida al canal La Diosa que te habita. Aries, para este mes de diciembre quiero regalarte el mensaje de los arcanos mayores del tarot y también una cartita del oráculo de los susurros de amor. Y tras barajar las cartas, Aries, para ti ha salido el sumo sacerdote. Nos habla de la comunicación, pero no solo de una comunicación cotidiana, como la podemos tener tú y yo, sino de una comunicación más profunda. Una comunicación con los planos superiores, pues el sacerdote es un hombre sabio y maestro entre la tierra y los maestros de arriba. Su finalidad es la de transmitir el saber y el conocimiento a los iniciados para que comiencen un trabajo consigo mismos. Te invita a mostrarte tal cual eres. No adoptes roles que no eres tú. Sé tú mismo o tú misma. Las palabras claves: sinceridad, conectar, servicio, cooperar, enseñar y ayudar. Reflexión: ¿eres un transmisor de conocimientos? ¿Estás conectado o conectada al mundo espiritual? ¿Cuáles son tus creencias? ¿Ayudas a los otros? ¿Dónde están puestas tu fe y esperanza? Y el mensaje del susurro de amor que te ha salido es conexión espiritual. Una relación que hay en tu vida tiene una conexión que va más allá de esta vida. Aries, gracias por haber llegado a este canal. Si así lo deseas, puedes seguirlo y te deseo una feliz Navidad. Gracias.